Gimana tempatnya? Ini dia tempat ini, goang ini. Kalau Lu mau ambil, bohong ambil. mati lu ya. Matiin aja sekarang deh kalau nggak percaya. Ah, lihat aja di dalam noh. Gua udah ngerasa kerusuk kemari-mari. Jadi di sini tempat harta Harun. Harta Harun, Karun. Hah? Harta Apa? Karun. Harun. Ini Karun. Masuk udah cepetan. Ngomong kagak bisa lu. Mau apa? Harun, Harun. Ayo masuk. Ya, Awas ya, hati-hati lu ya. Apa sih? Pengecut lu. Emang apa? Jangan ikut lu pulang lu. Udah pulang kosnya mana? Tiba masuk kemari pakai kudu takut lu. Lah coba masuk sono. Eh, lu Masuk dong, Pak. Ya, orang tua duluan, anak mah ngehormatin. Ya, bener juga, Pak. Bener juga. Masuk, coba kalau emang Anak-anak. jagoan. Gua aja sendiri, jangan lu, jangan ikut. Tidak, pengen tahu. Nah, Nah, Orang kata juga apa? Orang kata ada hantunya di dalam. sekarang begini, Pak. Lu aja dah gua enggak. Hmm? Gua pulang. Udah, enak aja ibu tiga. Masuk. Ayo lu masuk duluan. Lu kan ini Sandra, ayo jalan. Masuk. Lu kenapa sih iketin apa ini Sandra? Geli. Geli, geli. Ayo, masuk. Ayo. Awas. Terus. Ayo. Terus sono. Ayo masuk. Nah, ini dia nih. Nih, harta karun ini. Mana? Ambil aja deh, dijual kek, mau dilelang kek, mau diobral kek. Ih, gua, ini gua. Bagi ya aneh bang ya. Hah? Aneh bagi ya. Lu yang di Sandra, kenapa jadi buka bagi buka bagi? Diam dah, diam. Kan aneh nunjukin jalan bang. Bang itu ono apa? Bang itu ono. Ya, iya. Ah. Tengkorak masa kita kudu takut buat tengkorak. Ya, ya, yang ya. Yang ya. Diam aja lu. Ini anak gua semuanya kebagian. Ini. Nah, Ini pacar lu. Kayak gini ya. Eh, lu yang Sandra aku banting lu ya. Diam. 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 Iya. Abangnya, adiknya, semuanya dapat. Cuma anak lu, lu mah nggak punya anak, nggak usah Yang mana, banyak. yang mana? Eh, anak lu nggak banyak, gua mah banyak. Ya. Ya, ini Buat pacar. Sumi, Ya, ini pacar. Eh, ini pacar gua. Salah lu. Besok comot. Ah, mepet. Hati-hati lu. Ya, kagak. Saya yang ini dong pak. Eh, diam lu. Diam. Ini kita bisa kaya mendadak. Bener, Bang. Kemana kita jual bakalannya? Sekarang ini, Bang. Proyek Senin aja, proyek Senin. Yang di Sandra ngomong baik ini diam aja. Nah, Nggak boleh ngomong sama Sandra mah. Diam aja. Cuma mundur harta Harun ini. nah iya makanya emang kita kan gak dibagi. Sekarang ini lah. Ini kita bagi dua ya. Iya. Nah, abang ini aja dah. Ini yang hitam-hitam nih, abang nih. Abang. Cuma batu. Eh? Ini gini aja. Ini barang kita jual semua. Duitnya baru kita bisa atur. Nah. Lu apa yang ngatur gua? Ya abang lu coba. Gua jagoannya dong. Jawa jagoannya dah. Kalau semuanya lakunya 100.000. 100.000. Lu 20, sisanya gua. Hah? Ya, saya berapa bang? Eh, Sandra. Lu di Sandra nggak dapat. Ya kan kita nunjukin jalan, yang ngebukain pintu. Bagaimana tahu jalan kalau kita nggak nunjukin? Enggak bisa, enggak Udah hidup selamat lo. Udah peti-peti dah, peti-peti. Apa sih peci-peci? 50-50 maksudnya bagi dua. So Inggris lo apa 50-50 apa apa? Peti-peti. No, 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 no. Hah? No, no. Ini pembagiannya dulu ini datang-datang main 20 W ini. Gua mah sisanya, sisa dari lu. Tolol apa sih lo? Oh salah bang, salah. Ini 100.000. Aduh. Diam dah, diam. Bang. Apa? Ngerasain nggak? Apa ya? Bulu kuduknya berdiri. Kuduk kan? Kuduk kan? Gue bilang juga apa kuduk kan? Kuduk kan ya? Merinding kita. Kuduk merinding, kuduk. Ngerasain nggak nih ada bau menyan nih? Pakai bawang nggak? Hmm? Pakai bawang emang nyambel. Lihat nih. Kuduk, kuduk. Mm-mm. Gua rasa- Kuduk, bulu-bulu, bulu-bulu halus ini bulu kalong. Oh, bulu kuduk sini, bulu kuduk sini. Oh. Apa? Ini kalau laku 100, Ya. lu 20, gua sisanya. Berantem bang, mendingan bang. Berantem mendingan. Gua mah berantem dari dulu juga udah ngarep-ngarep gua berantem sama lu. Lah, emang kenapa? Dengar suara kuda tuh. Bapak saya datang, John Sarip. Wah, John Sarip John nih. Sarip yang mana sih? Bapak gua John Sarip jagoan di sini. Jangan Biar John Sarip, biar John minim. Yang penting mah lu pesen lah gua. Tenang nggak? Gua kudu takut mas Sarip tukang rujak. Eh, jagoan bang. Gua jangan salah denger bang. Sarip, Sarip. Apa Sarip? Sarip yang cendol. polisi ya? Nah iya itu dia. Lu jangan nakut-nakutin gua ya. Yang mana? Yang mana? Yang mana? Lah. Ngomong iye. Yang mana? Sekarang bagaimana ini barang? Apa kita bawa semua? Jangan bang, kita taruh di peti aja. Bang, mendingan mojok aja deh bang, yuk daripada bagi-bagiin beginian bang. Udah, udah, nggak apa. Ya udah, asik banget lo. Ngapain? Lu mau nyari barang harta karun bukan? Iya. Mau pacaran apa lu? Ayo. Kalau pacaran pacaran keluar. Kantor nggak pacaran gua. Duduk. Emang apa sih bang? Oh, lu pakai Ini mau pacaran mau hanya harta harun. Karun, karun. Hah? Karun, lupa mulu gua. Sekarang kira-kira yang aman kita keluar kemana? Hah? Lewat pintu tadi aja bang. Jangan, Emang kenapa? jangan. Kalau pintu tadi kita kuatang. Makanya Tahu kuatang tuh nggak? Apa sih? Kuatang tuh nggak? Apa? Jangan, gua juga mikir apa sih kuatang. kuatang mah yang dibungkus sama daun pisang, dalamnya ada oncomnya. Oh itu, ada. Itu yang kita. Buas. Oh itu kuatang ya. Sekarang gimana kalau kita jalan atas aja? Dari mana pintunya bang? Orang dari sono tadi. Ini kayak orang-orang. Beng. Aduh, tuh kelihatan nih. Tuh kelihatan tuh. Onta pakai terbang lu ngoyor aja kelelep. Lagi. Sekarang apa kita buntal kita taruh di mana? Itu buntal mah, taruh di mah. Aneh Redo nih pakai rompi aneh aja dah. Apa Sandra diam. Tak todong sila si numpak sepur ya. Muli basir aja. Kan di Boston bahasanya begitu, berletak benung. Lah itu bahasa Boston sama kita, bahasa apa? Kira-kira kalau kita keluar. Lah dulu bang, emang duluin aja, dulu bagi-bagi. Enak banget itu. Ah pacaran aja lo. Pacaran. Dulu orang bagi-bagi bagi dua ini nih abang ono. Bener bang, aneh pilihin bang ya, aneh pilihin ya, yang bagus-bagus nih. Apa tadi itu? Apa kan gua bilang juga apa? Di sini banyak hantunya. Binatang kira gua takut. Binatang udah ketahuan kuntilanak. Keluar lagi pengen tahu. Gimana? Ayo keluar lagi. Lu. Di depanan sini Ki. Ada gua. Masih di sana. Pengecut lo. Udah mau bawa kemana lu sana? Enak aja main gondol aja. Apa kita bawa peti-petinya apa bagaimana? Jangan bang. Hah? Mau peti-peti boleh dah. Ayo dah. Jangan deh. Mendingan jangan dulu, ntar keluar lagi kalau ketahuan barangnya mau diambil. Ngomong lu yang bener ngomong lu. Saya takut bener nih. Ngomong yang bener. Nah, ini begini bang ya. Pokoknya sama bangsa model kunti begitu jangan takut. Ada jampenya. Ada. Nggak bakal dinyaba lagi. Ada. Saya bantu nih bang. Diam lu diam. Lu jangan gua. Lu jangan nyabur. Jangan nyamuk lu. Terus di sini aja begitu, ngemdat begini. Lu diam aja. Diam. Diem aja sini. Siapa yang mau nolongin? Siapa yang mau ngasih makan? Siapa yang mau ngajakin ke hotel? Mak, mendingan ini. Ini ngomongnya begitu ngomongnya. Ngomongnya sama mamu sini, mamu yang ini, sama mamu sini, gitu. Ngomong lu. Ayo, jangan banyak. Papi! Papi, apaan lu? Alah, jangan. Ini bajarannya. Kita mana? Papi! Papi! Papi, saya nih nggak dikasih makan, Papi. Saya nggak dikasih minum, Papi. Ini bajarannya. Iya, Papi, tolongin, Papi. Hei. Papi, ini dia nih yang paling jahat nih, Papi. Saya digebukin, Papi. Terus saya dicakar, Papi. Terus saya ditendang, Papi. Terus saya mau digorok, Papi. Lo tahu lo gua cekek kan. Kelebihan lu, kelebihan. Hei. Apaan itu? Tembakan. Tembakan begini. Saya mau masuk kemari juga ajakan dia, Pak. Apa lu udah kenal sama gua? Ini dia nih papi kita nih, John Sarip. Oh, Ini dia. Joni Sarip. Joni Sarip. Hah? Apa? Joni Sarip. Ini Arif. Arif lah mana ya? Gigi lobong. Sama. Oh iya. Baru nggak, baru tahu sekarang. Yuk. Papi tolong, Papi. Ya, jangan takut. Mami mana mami? Mami mana nggak nongol-nongol. Nggak ada yang kesian sama saya. Mami, mami. Stop. Gua rasa mami lu pacaran nih sama orang. Hah, ganjen amat juga. Dia jalan lu duluan nyari lu. Nah iya juga. Jadi begini aja Bang Sarip ya. Bang ya. Cowboy, Bang Sarip. John Sarip, John, pakai John. John. Ya kalau ada kesalahan saya ya saya mohon maaf aja, saya mah lagi nyoba-nyoba ini. Tidak ada maaf bagimu. Sekarang ini bajingan-bajingan tengik harus kita bawa. Nah iya Papi, daripada saya dipotong-potong 13, Papi mendingan dia yang kita cincang. Nah, makanya itu. Saya juga bukan kemauan saya, kemauan dia. Bang, ini bang. Hah. Ya. Lu ha? Gua tahu lo. Mau pada ngambil ini banda harta karun gua segala dari nenek moyang gua. Tadi mau beli. Ambil kalau lu bisa. Ambil. Hah? Kalau gua pengen titrik gigi lu lo. Lawan bang, lawan bang, lawan. Lawan. Cepet Papi lagi Papi. Gile, ayo kita kalau bener-bener sama-sama jago, ayo main gigit-gigitan. Jangan, jangan. Papi ngalah aja, Papi ngalah. Papi udah. Gua kayak bener bang. Papi udah deh Papi. Bang, Jangan. Kalau main gigit-gigitan jangan. Udah jalan duluan. Udah pasti kalah lu digarot. Sekarang jangan gigit-gigitan. Main nyut-nyutan. Papi. Emang gua tahu lo turunan lintah lo. Lah, itu kan gimana emang? Pakai ngenyot doang. Nyut gua jawab pinjaman gua. Buset. Gua. Bagaimana sekarang lu balik semua? Ini barang gua bawa. Lah,